Lug moog ua luam ib tug tau, nwg tug lub li lug tag kiag, zoo li ua yaum qab zuag muab teb ces ntshai os. Kuv lam kuv txiv nwg nkaus tus kav toob os, txiv kuv ces thaum nyob tau los khwv thiab thaib tau tuaj, sawv tau los khwv. Koj mus nyob los khwv thiab thaib los khwv no. Mej hnab Wb xav has tas wb tsis pom lug ua zoo li muaj ntuj li tas los nyob muaj yeej muaj ntxhais yuav tawm ua wb leej tau kuv lam es ho li lug kho tawv muaj ho li wb tuaj txug li. Yog ib plag muab koj lug los mas. Sai ua tau los nqaij no tuaj tau ho tso qhov tawv los mus tuaj tau has zeb rau tuaj los tau li hauv tau los tau li hauv hauv. rau li plam txoog tib kuj rau tau ib saib os, wb tuaj yim qab neeb lawm tuaj txug ces kuv na kuv txiv os, hnub kuv tau los nws tuaj muab kuv lub qab es npaj peb kuv npaj tawb lub li tuaj sau tus teb tuaj tau yug los es yuav rau li tshuav lawm plam txoog es tib kuj tuaj txog cov li os. Kuv na kuv txiv kuv tau los muab nws nkaus rau rau wb tsoom nws nkaus nyab zog qees tuaj mus lub li nws muab nws nkaus rau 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 es tuaj teb wb tuaj rau rau nkaus rau es tus nkaus nyab zog qees es tuaj mus nkaus tib kuv na kuv txiv es lub li os, ntshai nws muab nkaus rau es ua puav theem tuaj laj cov nkaus wb ces ua npab wb yuav coj tag li nkaus rau tau kuv na kuv txiv nkaus nyab kuv tub nraug lam ces tuaj mus ntaus kab yuav kuv na kuv txiv tau los zoo li cas nws muab muab qab tsiaj, nws mus ua puav theem es muab qab tsiaj ua puav theem ho. Zoo li muab qab tsiaj rau wb cov mus twb tshoob, muab li tsiaj rau wb cov mus twb kuv na kuv txiv nws muab tau peb txwm niam tias qab tias kuv ntoo es cov nkaus wb es mus ua teb wb yuav coj tau kuv na kuv txiv nws peb niam tais qab lam mus twb lawm kuv na kuv txiv tau ua nws tus mus kab tshoob no ua zoo li kuv na kuv txiv nws muab tau niam tias qab lam tuaj mus kuv ntoo cov li nkaus ib yuav coj mus twb lawm kwv tij kwv tij tej me nyuam, nws tus mus zoo kab kuv no zoo li kuv zoo li cas ntshai ob xyoo tom ntej ua ces zoo li luag ua tshoob coj kuv pab luag tsis muaj xaiv ntsis lus es ntxub li no nyiam li cas xwb coj me tub me nyuam tuaj nyob tau mus xov tshoob xov kuv, rov qab rau kuv tig luag ncauj los, tig luag ncauj los lus, mus kaj los hu kaj, mus lub los hu, mus tsis ntsib qab tsis ntsib qab, mus mab tsis tawm tig luag tsis tawm tawb, mus tsis ntsib xaiv tsis ntsib lus, tig luag ncauj los tig luag ncauj lus. Tsis muaj plaub xaiv ntsis lus es nyiam quas ntshai xwb lus tiag. Kuv na kuv txiv nws los nws hnub muaj nws muaj lub tshab tom khab tom kuv, txwv tus me kuab, lam txwv tom no mus, coj me tub me nyuam mus xov tshoob xov kuv, tom khab tom kuv tus me kuab, lam txwv Nws no tub tsis ntsa, los muaj ntau, tub xav tsis zoo ces nyiam sib nraim tsis zoo. Tom qab tsom kwv, has rau kuv nam kuv txiv tos no, nyob los nws tsis, yus muaj li cas yus yuav li cas, yus dlaab yus qhuav li tas, ib sab ntawd los qab yus lawm. Nyab xeeb ho lub li cas ob xu kom tom qab ces ntshai ua tshoob cov ua tsuv ces plaub xij plaub xeeb yim ntug ces yuav nyiam sib nraim. Txwj lawm mloog cas zoo li kuv nam kuv txiv nws nyob los nws tsis tig mus cia sab no, zoo li kuv ua zoo li kuv, zoo li cov mus ces wb cov mus thaiv li nrog kuv nam kuv txiv tos ua qab tlam xab los kom tau li thoob es kuv li has rau kuv nam kuv txiv nws nyob, nws mus ua sab lus ho wb tsuas mus ntom kom tau kuv nam kuv txiv tos ua lus mus kab tshoob. Ho zoo li wb cov lawv los tau mus txug kuv nam kuv txiv tos ua, wb cov mus tshais li nrog kuv nam kuv txiv tos ua qab tlam xab lus tau li lus, zoo li wb tsuas mus ntom kom tau kuv nam kuv txiv nws mus kab kuv los yog kuv nam kuv txiv. Peb kab tho. Yog Looj mej kav tsij ua ke. Kab yij. Tus ntsuab ne. Tus no yog tus Vij Laj na. Qhov no kws tshuv yog mus noj kws xus rooj tshoob na. Thaum los hu plig hu thaib nej saib thiab, thiab no yuav mus xaus tshoob xaus kos tab tom npaj sawv kev mus na. Yog tshoob kom tag yog tshoob hais sawv kev na. Txhob txhawj mas, txhob txhawj mas. Nim no thiab tso kiag ces tshwm koj xov tooj kiag lawm os, thiab muab tiv tas koj na, koj saib kiag huv na. Li nuav le, puv YouTube tsis hnov Muaj Ntsuab lab tshoob no thawj zag no mas puas nyiam heev. Yog li nuav hais li, li ko hais li. Tus txiv ntxawm, koob tab tom coj noob xais xub thiab ntxawm xub thiab. Tus kwv xub na, tau tshoob na, zoo siab nws tau tshoob na. Niam ntxawm tus no, ntxawm Ntsuab. Txiv na, kuv hlab me na. Los tas lub nuav los txwv tom nuav yuav, los tas tag tub tag nyab, coj tub coj nyab mus xaus tshoob xaus tiv los txwv tom ub. Yog tas tub los txwv tom nuav ntsa mus, los txwv ntsa lub tshoob lub. Lub nuav los txwv tom nuav yuav, tag tub tag nyab mus ua tshoob ua tiv tom ub. Peb yuav mus ua tshoob ua tiv tom ub yuav, tag los txwv tom nuav ntsa. Lub nuav mus ua tshoob ua tiv yuav, coj tub coj nyab mus ua tshoob ua tiv, koob yawm koob, yawm koob mus ua tshoob tom ub no. Lub nuav coj tub coj nyab mus ua tshoob ua tiv tom ub, mus xaus tshoob tom ub. Yuav pum ib tsoom laug kuj laug, lub lub yau yau, yuav hla kuj laug yawm laug lub ntsa mus ua tshoob. Cas lub nuav yuav coj tub coj nyab mus ua tshoob ua tiv, yuav pum ib tsoom laug ntawm txiv ntawm lub lub yau yau tom nuav, yuav hla los txwv ntsa mus ua tshoob. Cas lub nuav yuav coj tub coj nyab mus ua tshoob ua tiv tom ub, los yog tas yuav pum ib tsoom txiv tib yij, nyaj txiv tib yij tom nuav, yuav hla ntsa mus ua tshoob ua tiv. Cas yuav mus ua tshoob ua tiv yuav pum ib tsoom dab laug lam dab laug lub yau yau, cov nam cov txiv lub ntsa mus ua tshoob. Cas lub nuav yuav mus ua tshoob ua tiv, ib tsoom tij laug mus txog mus yawm yij hlub, sawv daws, tij sawv daws, ua tshoob ua tiv tom ub yuav mus yuav ib tsoom kwv hlub yau yau. Cas lub nuav yuav coj tub coj nyab mus ua tshoob ua tiv rau nam txiv tom ub, cas yuav nam txiv ntuj dlaab, lub nuav yuav mus ua tshoob ua tiv, coj tub coj nyab mus ua tshoob ua tiv tom ub, tom ub. Yog li cas yuav pum puv loos cov vaj txiv, puv leej cov vaj txiv mus lub npag naj khu cov vaj txiv xeeb teeb xeeb ncaws nuav, xeeb luj xeeb mi los sawv daws paub huv, xeeb zej xeeb qaab zej hauv zog, Moob txwj sawv laug sawv daws yuav nrug pov hwj pov yum pov hwj pov cuam, moog kaj lug huv moog kaj lug zoo, nab taav qaav, taav liab taav caav lawm. Qhov no tij laug na tus no, tus thaub na, no yog tus niam thiab txiv, tus niam ntxawm thiab tom npaj tus no. Tus ntej na, tus niam ntxawm na. Tab tom npaj mus noj tshoob na, pais xaus tshoob puag tom niam tais thiab txiv na, tab tom npaj pais, tab tom npaj mus na. Kuv yog dleb mas mej ntuav tsis kam ntuav xwb, dleb mas no tod xwb. Yog ntuav ces ob chaw kev ntuav ho. Sawv ntxov los npaj tus no na, npaj tus nyuam twm me me los koom tij laug Tshoob Tshoob na. Tsis muaj dab tsi ces los npaj tus me me coj los ua kev zoo siab salub nws Tshoob Tshoob na. No tiag tiag, sawv ntxov los saib tus no xwb tiag. Tsaus ntuj nti xwb. Taws nrov fais no zov tus no xwb. Tam no 1 moos tawm xwb na. Sawv ntxov npaj no ces kaj ntug ces ua tiav tas ces npaj noj lub no na. Txiv nyob ze kuv tuaj koom na. No kawg nkaus li. Tsaus ntuj ces tsis pom tseeb li. Tus me nyuam twm no muaj ib tug kwv na, muaj ib tug kwv lawm. Ces pom li caj tij laug Tshoob Tshoob thiab ces muab tus no, tus me nyuam twm me coj los ua kev zoo siab txhawb nqa Tshoob Tshoob ua ib pluag noj rau peb ua kev lom zem los xauj Tshoob Tshoob xwb na. Coob, luag luag saib tuaj no. Sab na. Hluas nkauj, hluas nkauj, hluas nkauj. Mam nyob yus xwb mas peb yog no tub los tub num cog hab tes, ob tib tag coj sawv nyob rooj tsis tas li. Ob mas kuv ho peb xij ko thiaj li os. Tab sis yog cawv. Puab nej cov tsis tuaj hab peb tau tuaj lawm. Leej xeem, nyias kws sawv daws tsom thiab paub tias neb yog khub niam txiv mas. Xub, koj muab ua nuav meb haus los tes nai ib paam. Tsis qhaib tes, tsis qhaib tes haus. Nam ntxawm haus tsis laib ces koj lam qhaib kom kws. Nam ntxawm koj txhob haus, lam ua kws. Kws xu mas haus tsis lam ua kom kws na. Ces koj haus xwb na. Koj haus xwb. Haus tas ces niam ntxawm koj nias kws xu ib paam na. Ho tias koj haus tsis tau npias na. Koj qhov qhov ntxiv. Xav pom tias neb puas sib hlub tiag no yog. Tsis hlub los kawg li no xwb a. Xav tub xwb a. Neb pam seb. Neb pam ha, ntxawm. Neb pam ha. Ntxawm, koj niam tij laug tib seb no mas coob. Tsis ua cas na, ua nab thiab saib mas. Niam mas, lub ntuj tso kev lub teb tso cai, niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws pom zoo neb sib nyiag lawm. Koj niam, ntxawm, koj na xuv nyob twj ywm, sawv daws zoo siab los mus saib neb ib zaj las npoos xi los no. Paj Xyooj Yaj. Thiab tus niam los yog tias tus me Maiv Daub Vaj, tus me Maiv Daub Vaj. Tus me Daub Vaj, Daub Vaj na, saib koj nyob rau qhov twg lawm na. Tus me Daub Vaj na. Daub Vaj saib koj nyob rau qhov twg lawm na. Tawm los lawm peb lub vaj txhis pem no na, Daub Vaj yog. Tus me Daub Vaj thiab ib tug lub npe hu li Ntxoov Lauj yog. Tus me Ntxoov Lauj na, kav tsij tawm los pem peb lub vaj txhis pem no.